Nyob zoo peb kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no yog hnub xiab 3 lub 8 hlis ntuj. Kuv zoo siab rov qab los ntsib nej dua rau saum fuab cua. Hnub no kuv yuav los hais txog tus kab mob corona uas ib lub sij hawm ntev zog los lawm, tsis hnov lawm, xav tias ntshai yuav zoo mus lawm zuj zus. Tiam sis txog rau hnub no, muaj cov neeg uas mus mus los los mus teb chaws nước ngoài lossis tias teb chaws nraum ub lawv los, ces lawv nqa tau tus kab mob no rov qab los kis rau Nyab Laj zaum ob. Zaum no yog zaum uas mob loj kawg nkaus rau ntawm Nyab Laj. Txog hnub no thiab ces Nyab Laj tau muaj cov uas raug mob tas sim neej txoj sia txog li rau tus lawm, txaus ntshai kawg nkaus li na. Kuv los ntsib peb no los hais rau peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa nyob rau qhov txhia qhov chaw. Peb hnov lawm peb yuav tsum paub tu peb tus kheej kuj ib yam nkaus li peb yim tsev neeg. Peb tsum txhob mus yos deb deb mus rau tej lub teb chaws uas tias muaj tus kab mob no, thiaj yuav qaij tau tus kab mob no, thiaj yuav ua rau peb tus kheej los tsis raug mob, peb yim tsev neeg los sawv daws yuav nyob zoo, thiaj yuav muaj txoj kev kaj siab. Ua nej tsaug uas ho muaj lub sij hawm los saib kuv zaj video thiab. Vam thiab cia siab tias peb kwv tij neej tsa, peb kwv tij Hmoob, peb hnov tus kab mob no lawm, peb yuav paub tu peb tus kheej, peb tu peb tsev neeg kom qaij tau tus kab mob no. Ua nej tsaug, kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam ho sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm nawb mog.